Paphiri kalelo panaima mtanda, chizindikiro cha msoni. Ndikonda mtandao omwe okondedwa anafera dziko lonseli. Tere ndifungatira mtanda mpaka ndigwetsa mtolo wanga. Ndidzakangamira mtandawo ndikusinthana ndi korona. Ndikakumbuka abale omwe tinakula nawo omwe lero kulibe, anansi tinaphunzira nawo koma anatsogola, alongo omwe anali odziwa kucheza koma lero anapuma, aluso omveka omwe ankatisangalatsa koma pano kwachete adanka, ndidzakangamira mtandawo. Ndikalingalira za chuma chidakanika kuwombola achuma m'masiku awo atsoka, za ophunzira amene maphunziro awo anakanika kuwanyamula mu nthawi ya nsautso, za omveka amene kwawo kumveka kunakanika kuwakuta mu nthawi ya zisoni, ndidzakangamira mtandawo. Fungatira mtanda mpaka ndigwetsa mtolo wanga. Ndidzakangamira mtandawo ndikusinthana ndi korona. Uoneka wopepuka mtanda, koma muli mphamvu yochiza za mgonagona nthenda. Uoneka wopusa kwa anthu amene akutayika, koma muli nguvu zotsitsimutsa olema ndi othodwa. Uoneka wausiwa, koma mwa iwo mwadzaza chuma chobisika. Anu mavuto mudandaula sakusoweka thandizo lina koma mtanda omwe anasenza pakavale Yesu Khristu wamoyo. Ndiye monga mneneri mtsamiro mwala, ndinatera wopanda kanthu, wopanda kanthu mdzauluka. Ndilembeni ntchito nyumba yanulo yokolopa ndigwira. Palibe cha nzeru, chuma, kutchuka, maphunziro, udindo. Ndidzakangamira mtandao. Mpaka ndigwetsa mtolo wanga. Ndidzakangamira mtandawo ndikusinthana ndi korona. Tere ndifungatira mtanda mpaka ndigwetsa mtolo wanga. Ndidzakangamira mtandawo ndikusinthana ndi korona.